Allora papagallino gallina noi andiamo con congo che viveva repubblica repubblica dove è andato scusami sto andando a vedere nella giungla non avevo non avevo soltanto una gallina pollaio oh sì che viveva nell'africa nella savana che c'è degli animali che paurano ok andiamo papagallino eccoci siamo congo nella giungla che paurano gli animali i predatori sì oh mio dio cosa facciamo andiamo ok ma mamma mia c'è mia c'è la tigre pingala oh è delizioso Ash è tornata indietro mamma mia gallina è stata spaventare la tigre pingala pingala e poi ha mangiato e poi ti mangio i denti ti amo i denti affilati ogni dio oh andiamo ok scimmia chiude la porta e ciao ok ok andiamo congo nella giungla yeah did you think you were cool did you think you were grown up i didn't actually drink any of it besides jake tucker gave it to me well we are going to have a talk with jake's parents tomorrow after my burping and in the meantime you're grounded chris oh come on that sucks do you want us to pull over i don't care what you do oh we'll pull over we'll pull over pull over if your teachers ask about your bruises what do you tell them i got hit by a baseball oh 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 Grazie.